Halo, assalamualaikum. Jumpa lagi di channel saya Hobi Sound System. Kali ini saya akan mereview trafo bel 10 ampere CT45, tapi harganya murah sekali, cuma 500.000 rupiah. Langsung saja kita buka boxnya atau kardusnya. Ini dia penampakan dalamnya trafo bel. IDM 000341 898. Mantap lur, cuma buat rumahan lur, ngangkat 15-an kali 2, 15 600 kali 2 ACR Black. Tapi ini kok enggak transformer ya. Biasanya kalau bel 10 besar itu transformer. Mungkin ini saudaranya kali ya. CT45. Tembogone lur gede. Kenapa ini murah? Karena saya beli bukan di toko, tapi langsung tukang ngirim yang ke toko-toko elektronik orang Jombang. Tapi dia ngambilnya langsung ke Surabaya, dikirim ke toko-toko elektronik. Ini COD, bukan beli di toko, makanya murah, cuma 500.000 rupiah. Mungkin tingginya 15 cm. Lemulur. Jika dulur mau membeli trafo murah, bisa hubungi nomor atau WA berikut ini. Dijamin barangnya ori, asli. Yang pasti harganya bersahabat. Jangan lupa di like, share, komen, dan bagikan. Salam Soundman Bojonegoro. Sing penting horeg lur. Keo mau manus horeg i.
Gak berisik, gak asik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.